بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Watukufu, ngamtsaho usamaha basi kasamba mdjo ufanya video bo saa mbili za masihu. Sha heze mushkilati zilio leo, neze shuhuli mbali na mbali, ile rayo ngaridjo harumwa e shuhuli ya mze wahatru Sheikh Alwasini. Ile mana pvoko tsitsauza nipvehe message yahangu makati yanu. Insha Allahu Taala, ngaridjo helewana, wadjo kahandza welewe, wasidjo kahandza welewe, kwana hwelewa. Watukufu, ngaribakiyo harumwa e siasa, reshelezani ya ukaya, ka wandru wandzo warihadaye, samahani, ndazi ba mina mwana matsui, mikome ndo, samahani. Kwezi, yapvo ngesitsauza leo, releze mbapvi, retsi unafiki. Na retsi unafiki, haukaya, ngasi pvanu, ngasi harumwa entsi inu, ngaridjuwao ezipvirao, ngarienshio pvantsi dju. Nifanye mna murajaa mbapvi, ili relewane. Wa Mnyezi Mungu awanike hikima ngwadjo helewa, na hene mndru Mnyezi Mungu amnika hikima wa mndru yafuzu. Watukufu, ngasina muda pvanu, ngasina mashindano yahatru na wananyasi, na yo, ani wo mshindano ya haki. Kama mashindano ya siasa, lazima ki ya haki. Sha, idja irendeha hama ngasi harumwa mashindano ya mbwana. No tsuka ngarawe mbwana. Sha si wasaya ngari aminu ka yanu mashindano ya siasa. Wandru wafanyao siasa, na wandru wa dingoni wa siasa. Ngapvo si rifanyao siasa. Na wandru pvoko ngwandzo ike hama ngwafanyao siasa, sha kwatsu irambua. Watukufu, kabla ndarangaliye. Tsamara rifanye mna murajaa, uka pvanu ye komba rakaniyo, raka ushinda na sina wananyasi wale kinyume na si leo, yo isa isa. Ye komba isa, omzinga utiha. Wananyasi wasawani, wao, wao wadjusa ye mihono, wamba rishindiha. Sha pvo, bese kwatsu elewa kabla wadjuse mihono. Eka watukufu, tsamara mfanye murajaa, muna lazima redjei mbapvi, wanadamu waelewe. Haukaya siasa, unu mweshelezano, lazima reshelezane. Siasa zinu fikira. Siasa unu mwendo. Wananyasi wanu kwatsina hata mba fikira. Itso msadjadja na minyanya. Tsizamba ukaya, wakati nakauzamba, wakauzihana, leo wadja ngwazamba wontsi pia. Ukaya kwadjadjipanga, wa maveke, kwadjadjau, ze pia, foti ndawo, ani wao, wao ngwazana wao. Watukufu rikahenda harumwa asizi pvanu. Yapvo haina mndru akenda yatoze fikira zahe. Wandru pia wakaya ngapvo wabude uhari wa roho, hari wa fera hawo, kawatsudjula wo mndru. Yo nde shuwa ya mndru. Sha Wakomori wafanya zi assises. Naredjeyi mbapvi wandru welewe washeleze ndo mwambiyani. Zi assises zifanyiwa rikenda harumwa référendum. Wananyasi wanu harumwa langu wa Budeo, wamba kwatsuhenda harumwa référendum, namlale, namlale. Wandru wende wavote, sharia shivotiwa. Wadjusa drapeau, wamba karidja kubali, karidja kubali, karidja kubali, karidja fanywa sharia, karidja badilwa sharia. Wandru wao, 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 wao. Waka ma candidat 2019, fa sharia ndashi, nde sharia shila wamba karidja shikubali. Namkiradhi, wananyasi wa Komori, rwaisheleze. Wende washindwa, wazihibwa, hadjini ni wa muradi, wamba izo Mwenyezi Mungu wadjaaliya. Waheya wamba kaya ngarimwambiyao ni bo Wakomori ka Azali kana ubaki pvanu 2021. Risare mirimbaliya djao, rifanyao, rifanyao, rifanyao. Almuradi ngasina 2023, bali kamdji trompe, bali kama ngasi 2021, holiho ndawo. Riwaswili. Bahi pvo 2021 hadja, zila amini mwa zila, ila mishindano waifanya, ye zibwi watowa, djau, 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 zapvira. Wadja hamba ka bahi pvanu ngarimwambiyao ni ka wala uka voti 2024, tsiwambiya ukaya pvo ngamhezao madjimbo. Sha ze voti kadjo relo ngamwambiyo ukaya pvo. Ramwandza rakamdjandza. Kamumdjuoni ngamumrambuoni. Wazunguse ntsi inu. Na ushawishi, wani ngapvo dictature, ngapvo djau, ngapvo djau. Tsimwambiyani ka wananyasi wala kwatsudjuwa tafsiri ya dictature. Sha ngwaishiyo madjimbo yangwao pvondze warenge ngwambao. Nusi hao ngwaishiyo manga, sha mdru uka manga hakaveke. Mdru uka manga hakaveke. Dictature, dictature, dictature. Rayo madjaya ngwambao. Sha wandru wao piya ngwatsongo ma dictature, no djuha, no lala, no ambe zo wandzao, alhamdulillah. Kota. Kota. Riwaswili 2024, oro sadja. Haya, ngaridjo ufanyadje? Na si rambiwa Komori ka karina makandida. Haya, ngalazimu ripange, ani, ripange mndru rimsindihe, yala, ani, yala uzo Komori. Haya. Karina hwenda, ngaridjo hwenda, mimi ngami kandida, mi ntsi. Sisi ngasi tranquille, yeka ngaridjuwao wandru rishindanao nao. Ngamwambioni wananyasi ma activistes mlo Farantsa, si rilo hunu masiwani ngasi makini. Yeka ngaridjuwao wandru rishindanao nao, pvantsi ndanyi, nyi ma activistes, nyi tsi wanu wandru mke mawaziri, nyi tsi wanu wandru mnye mfanya hazi hunu masiwani, sha ngaridjuwao wakana ntsi inu djana na juzi. Ngaridjuwao mdzima mdzima. Ngaridjuwao namna hao ya wakati wakaya zo wafanya. Ngaridjuwao kaya ngwa amini kaya kwatsina leçon ya unikwa Komori. Kwezi. Kwatsina leçon urinika. Sha nde minyanya. Haya. Risasanyiwa karitsurongowa, karitsufanyao, na apvo waka uzunguse Ngazidja inu wamba izo wandzao. Haya. Pvanu ngari mparaoni o foyer des femmes, ngaridjo hadisi suala la Maore, djau, djau, djau. Wende. Kwatsina tama ndrongo ya faida wambiwa Komori. Minyanya na zibwi. Haya, pvadja wandru wendji hari. Haya. Wandru walili waishiye baanda pvala ezipangwa uhindi. Ndezi ya kasiri. Leo wandru wao tsena, warudi wadjuha, wandisa roho urena, wambe minyanya. Nambiye mzimba ukaya zo kweli si udjibiwa, eka ngamdezilwao, sha nyi pvanu nyi urideya, nyi udjibiwa karidezilwao, na mnatso uhara. Halika wadja hakwinashi. Si watswa mbe, kwi ya bongo paro mbe idje, shingo idungo. Ngarimwambiaoni, kwi nashi, yani, ndzo ena zaho, ndzo ena zaho, keta kili. Mndru wa siasa yo karima valiki ndzima, yo kana dira ndzima, yo kana vision. Sha nyinyi, nyi maveke, nyi maveke ngamwambioni. Tsena wandru wale waitwa makaya pvanu, ngwamlewaoni, ani, wale wevu. Rangu juzi djana hata leo, mtsona hata mba ndrongo ndzima ya faida he ntsi inu ko mnambiye. Rika pvanu ruono remwa ni dzaha laho wade wa corona. Bahi raha madoktera wadjambe corona ngiyo, mwamba pvanu ngiyo sirikali we tata zao, ngo waro hamba. Iyo wenyi mara kati mwisha zamba wadzohoni nyuma zaha. Pvanu corona ngiyo sha sirikali ngo waro zamba. Haya, e madoktera wadjamba ka, au pvanu wade nguo zamba. Inu corona pvanu zindrabo, inu business. Donc yapvo sisi ngarimdjuoni, ngarimdambuwaoni. Kwezi. Kapvatsi marongo wadjiri ntsi inu, ngwadjamba ka alhamdulillah, leo zinu zikiri, sha zinu kazidjakiri. Yo kamba siasa, siasa sukaya, ndjakubali, ndjakubali, wangwa ugongo na undwa dingoni. Wangwa ugongo na undwa dingoni. Na pvanu undwa dingoni handza djilinganise no wandru. Amzango. Pvanu bo Baruani na Mzimba na Domi na Razida, ni wandru wa dingoni. Na zile na tusha Djuhari, ni wandru wa dingoni. Haka mndru ufanyo siasa uko tengweni, mndru wa siasa kado bude. Sha nyinyi, nyi wandru wa dingoni. Mkomori, Wakomori wamrambuwani. Ngarimuzisaoni kwezi watukufu. Ngarimuzisaoni. Ye rangu juzi, djana, leo, ye faida Wakomori wamwana neniyo hindri. Zibwi, utovu adabu, usomesa utovu adabu, maudu halafu rimdjibuni, pvara sisi ni wapeu, Idrisi Mdjewiri. Eba ni amwambiyani ka zibwi zinzo ndo hulwa ndo. Bo Mzimba. Wo, ani, wo uzalendo ulo nuwo wa ulapviza, ntsoni mwa hindri. Bo Yusuf Mohamed Bwana, bo Baruani, bo Mna Razida, wamwe bo Mna Razida. Mimi uwo kama bo Mna Razida. Ngono, ani, wo uzalendo wa zibwi na utovu adabu mlo nuwo tsujoka mwindi. Sisi, sina, ani, si hweshe ya mbapvi ka, ngarandzao rikane dhwamana. Ngilazimu mndru djilimite mbapvi, sha kapvadja heya shiyo sha usomesa utovu adabu, haina mndru udjo urongoa kitovu adabu. Leo Isa Abdallah tilo towe zibwi. Watsiwona kapidja mlo nawo ihusu towe zibwi. Watsiwona Levi mlo nawo wana mwezere zuba na towe zibwi. Sha nganyi mwandzo mke madhwamana. Ngarimdjibuni wanyi. Na sisi kodjo rishangaza harimwa entsi inu. Karina ushangaza mndru, mndru atsirishangaze. Ngamrudi ndedje nimwambiyeni. Nyi malideri, mlo djuma usomesa utovu adabu. Kapvatsi shiyo sha utovu adabu. Haina mndru udjo rongoa heli yandzao, esa yandzao, wakati yandzao. Baishe samahani Saidina Raisi, okupvendza riwadjibu. Heno wakati hanu ridjibu wandru wangu sori parama na mzibe zuka za mwalawe. Sha nga wakati ukarina udjo ukubali, ngado wadjibu. Ngwarishangaza wa hindri. Wazalendo hana ndo. Ani nafasi hawo ya utovu adabu tujua hifanya ndayi. Ndayi. Yapvo ngarimwambiyaoni ka, pvanu apvasa ngatodunga le pvala shiyo mabuwa, eka utovu adabu ngato mdjibuni kitovu adabu. Eka mastehi ngato mstehini, ko udjo rishangaza bo Mzimba, bo Razida, bo Mna Razida, bo Baruani, bo ndopvi, bo ndopvi, bo ndopvi. Bo zile, wode untseso, kubali ze mali waziredjeza. Djamba ngo una hindri ya énergie. Projet, udje ufanye ndrongo za mwenje wanu, urengeze milioni izo bala wele zaho. Udje ukentsi farantsa ngo nikoleso. Kwezi. Yapvo leo kwezi watukufu, risari ndjia harimwa eshiyo mwashibuwa, ko udjo rishangaza. Eka mfanyo siasa mastehi, ngadjo fanya mastehi. Eka hazibwi, ngadjo fanya hazibwi. Saidina Raisi ngodjo risamihi, sha wandru wanu kwana urishangaza. Nyontsi pia mkana dhwamana Mzimba uka waziri waheze habari za pvondze. Yeyizo afanye ntsi hindri. Emana ngo isangara mesu hindri. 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 Hata leo udjo urishangaza. Mbali mbali ngodjo rishangaza, rumenasa, ngarimlindaoni. Ngarimlindaoni ho midjini hatru. Wale midjini hatru sinanyi. Wale karidazani mastehi, sha karitsura mndru. Karitsura mndru, ngarimwambiyaoni karitsura mndru. Midjini hatru sinanyi. Ngaristehi uwa ritrendeya, uwa rudo mdjibuni, hena mna heli mrongo wawo. Sha nga wakati wa rudo mdjibuni. Yapvo nge wakati udja hena maze vote. Na mdje mwone makandida, sha mumlavioni ngamdjo ushindwa. Ngamdjo hamba zihibwa, ngamdjo hamba minyanya. Sha Komori wa mrambuwani, ko udjo kubali leo yasubilwa ni Barwani, hau Sidi Mwinyi Baraka, hau tsindo pvakaya, mkana dhwamana. Rangu juzi hata leo, kumdru udjuwa ze faliki za hanyu, yutsodo kaya, utsovu adabu na pvanu maudu wandzo mke madhwamana. Yapvo mlindo pvadjuhe mnandzi, ya Idrisi mdjawiri. Idrisi mdjawiri, mdjawiri hana ndo, mi mdjawiri hana Mzimba, mi mdjawiri hana Mtru Mahamudu, mi mdjawiri hana Mnarazida, mi mdjawiri hana Barwani, mi mdjawiri hana Yusuf Ahmed Bwana. Haka wontsi ngwarisomao utsovu adabu na pvanu na udjawiri, na upvula na sheo lazima rirenge riwadjibu. Yapvo ngo Komori na mkeradhi, na mstahamili. Na mstahamili. Pvanu ngarona uzindji pvanu. Ngarona pvanu teka pvanu wadjo pvanu walilao matsozi. Harimwa wandzao haki za wana. No wandru wana, ani, wala wana mbahanda wahawo, wawarihitswa wafu. Ah, mwenda dzenza irumbi, djau, djau, djau. Ye, ani, wandru wao. E mwana, ngapvo mdzima apvo ke mwana mbahanda wahe, wahatso mzaya hamkaza karo hafu. Apvo ngeno kataisha nongo, ngutsoishele ila roho ya itowa, yani, ko uwa na muwa mtasanya mwafu. Pvanu kaye ze deba ngasi nizo na humdjibu wandru wao. Sha ngari hao, ngaridjo uzamba usoni. Ngamdatsi ngudjo djipvenu pvanu ngudjo za, ngudjo djivumbwa, waye, waye, waye. Ntsumbwa le dzina pvasa inu. Sha ngudjo djivumbwa, waye, waye. E mwana mbahanda wahe mdzadze uwo, ule mustaarabu ule wa Facebook, unikole son, wambo djau, wambo djau. E mwana mbahanda wahe, hatso mzaya hamsasanya hamwahafu. Sha Mnyezi Mungu amwandza pvambana zo wana waili, alhamdulillah. Mnyezi Mungu amwandza. Halafu apvasa inu, wana, ngudjo djivumbwa waye ngamna tete baka mdjo mdjo. Donc apvo wandru wao ngasina zo wambia. Sha ngaro ngani, nga wakati wo ngaridjistehiu, mana tsi ndawo, usono stehilo. Yapvo nkoza tukufu, tsidjani mwambe nuka na mrentse minyanya. Eba nyinyi ngamfikiri daula isho hindri. Eka nu wapvani hanyu mkantsi, hali ngamumbelewe daula duwambi. Idaula ilo apvasa inu. Daula ngamwambioni. Daula wotsi raisi, wotsi waziri, wotsi directeur. Daula wodo ani yontsi. Nde daula ya Komori, nde ntsi ya Komori. Nyi wisha mwa nde raisi wahe daula, nde raisi wahe ntsi, wahe ntsi fulani, ntsi ya Komori, ntsi ya Farantsa, daula yo État. Nyi wisha chef de l'État, mhuu wahe daula, mhuu wahe ntsi. Halafu midjuni la kweli kantsi, hari ye daula nge ombo wao duwambi, ye daula ndo. Kwa uwo ndani ngedjo mwadisani rantsi. Sha pvo ndapvo mtso udjuwa ze tafsiri za hezemo. Mtso udjuwa wala mkohamba hindri. Daula uwo ndani, uwo ndasi sontsi piya si nde daula. Sha pvo lo kama daula uwo raisi hau waziri. Wahamba, ani, yeda alama ka, ni maveke. Watukufu ngamdjo ndjari madeba apvasa inu. Ngapvo ndo ani nindrao no shemeza bahari Azali hano me Lukman. Namnambiye. Iye fati Azali kaza ya hasomesa. Katidji maraisi wapvira pvanu ko wana hawo. Ngapvo watsona, ngapvo ko waka mabandi. Watsona rondo la mwandzani ha ulevi na hindrini. Yo tsi foti ya Azali kaza halele, wana ngwarumishao ye ntsi. Yo tsi foti yahe. Imana Sambi mwana he mhatsi Dubai, ndo ulevi akanuwa hena usiku kadja wana tsuko ndo rondo la rozu nwari, arondo la hula, arondo la hula ha ulevi. Nde mana sumi kadhamana. Shenge mwana he akana maturita ngo dhamana tsomnika. Na yo tsi aibu. Lafu mwana djuhamwa. Fatu nge conseiller wa président. Ya haramu ndayi kwezi. Ah, ro me Lukman, ye tabu lo, ilo ndayi. Sheda alama ho uveke mlo nuwo. Yo dala maho veke mlo nuwo. Ndo ko shomba siasa kanso ani ngula umwa Azali bara ani kamwana he hazi. Yo tsi foti yahahe. Yo foti hanyu kama shina mwalela wana wahanyu. Sha ye haza ya halele. Wana ngone e maturité nko dhwamana. Ngena mdzima duktera. Ngena mndru wa swara kwa hazi za mali. Ngena militaire. Ngena technicien, ingénieur wa ndrongoo za mwenje. Ngono? Ha? Na ndrongoo za aéroport na hindrini. Wade mwanamshe, Ilham. Yapvo wana wao kwatsu lazima nkwaziba hindri. Yo tsi foti yahe kahalele. Yo nde wadjibu yahahe. Hasomesa hale, hazaya hasomesa halele wana wadja makamu. Hawanika hazi. Izo tsi aibu. Halafu ngesho mndru ufanya siasa, ahiyamba wanga mwana uhanika, mwana he dhwamana. Kamnatso uveke no utswayi. Kamnatso uveke. Bani nda kamdjalela, adama kuko mnapotokana wana, mwanike dhwamana. Shenge mlele mtsudjo wanika. Mtsudjo wanika. Mtsudjo wanika. Yapvo nge kwezi watukufu. Pvanu sisi ngari observer. Sha ko urishangazo. Ko mndru udjo rishangaza pvanu. Heli wishanga sina wandru ngaona wandru, ngaona wandru. Razida sori para wandru wa ili warungu djanyeri waone. Kuyadjo shinda wahundre. Baruani tsangana ndora rumo ruderi waone, kuna ushinda wahundre. Yo nde kapitali yahatru. Rono juzi, wandru wakau alimisha ye congrès ya CRC, wedo irungu djana, hodo mndra wa Razida. Kufesha Dar es Salaam. Ina tsanganya ondora omndani horuone. Donc, sisi, kartsu mrani, sha nu mastehi. Osiku mdjwenda mnusu djaba nde mdjibuni, bahe bo maître Mzimba. Tsidharau ya ilmu yaho, wallahi al-azim, kale yo tsana, tsana none mba habari yaho ya maana harumwa discours yamba yo hata, tsihunu hama balo labda la ugare urongo. Sha yo kiasi, oka Abdallah gwa hahurene kabwa ngu pvambo. Yo kiasi oka malgré de elimu mwambo nganyinyizo, sha Abdallah Abdou Hassane hamdane ni kabwa, yo mbe hani mabangweni, mrongowa hata nge hadja arongowa mwisoni, hani nge lideri wa hanyu, yo kiasi, zilingana na nyizo mwambao. Iyo mongoni mwa zo ngwa Komoro wendji ngwa wamba, ewe, kama ni kweli, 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 midjindru ila, Abdallah nguwatrende zo bahi, bahi, ya warwari bahi. Hayini mahala Abdallah kombaliani, kamwe nde mahala nga, nyi urongowa hata harongowa mwisoni. Sha nyi kamtsudjuwa fasiri pvala hindri. Kamtsudjuwa fasiri pvala hindri. Donc, nyi wandru Abdallah mndru ari yanaranda kabwa. Apvo lazima Wakomori kwatsulinda manongo yendza mana usoni mwanyu. Apvo nge ntsu kamle. Sha ndo kana mbiye ka ngaridjo udjibu. Wesina urindinda, wesina uhara. Yo tsika ufunya kode ngudjo funya. Ngaso midjini hatru, ngaso mzindoni, ngaso mabangweni na sinani. Yo tsika andza funya kode ngudjo funya kode. Sha kamna urishangaza hazibu ipvanu, hama apvo izo za hanyu anyiche. Kana watu fada baro bensenyu, nyi nde mzisomesao. Kamde zilwao, ngamsoro dare mdjibuni. Wala pvoko udjo rishangaza. Kudjo rishangaza. Ika mwamba ye siasa mwando mwifanya ha mastehi, ngaridjo ifanya ha mastehi. Sha eka utovu adabu, ngaridjo ndjo shioni, ha? Wala kudjo rishangaza, tsi leo, tsi maudu, tsi ndo shao. Tsi leo, tsi maudu, tsi ndo shao. Yapvo nge tsidjani nengo Komori mazahidi, nambe ukaya, pvanu apvasa ngasina ma pré-campagne. Ngaridjo udunga le shindo heli lizinwao. Eka lidja la mastehi, ngaridjo longoa ha mastehi. Eka lidja la utovu adabu, ngaridjo mdjibu na utovu adabu. Kamna urishangaza, wakati za Wakomori pvanu, rienshi pvanu, ngarimdjuwao ni zi akhlaqu za hanyu, zi twabia za hanyu, o mwendo wa hanyu. Kamna kama ngamwandzao daula haki, izo ndrabo. Ina mnambiya daula haki ngamwandzao Mwinyi Kendo, wa Djimé Swalihi. Mamadu. Mbabo ya huza sa huzu. Mwinyi. Baruani. Ndo. Mwandzo mnike daula haki. Tsisha mpango leo waka ufanyiwa harumwa Comores News. Ah, Comores Actualité, voilà. Comores Actualité. Mpango wa Komira. Tsi hale pvanu. Baitana nambiye mwananyasi uwo tsimdjuwa le dzina. Uka pvanu. Kapvatsi mashangaza. Wananyasi wanu wadja pvanu ntsu dju wontsi piya. Wendji wahawo, wadja ndo waredjei wendzawo, wafikiri pvanu wadjuka urengwa. Ngapvo wadjao. Heni mwendza ankili, hadja hapvasha endza hakantsi odahoni hahe, hakakubali kangu hadalwa. Kamna udja mbe ngamwandzo mditaishe daula haki, sha rile dalao Mamadu izo tsi ndrabo. Harile dalao, razila dalao nilo mdabitswa dirishani. Hasibabu widzi na uranganyifu wa ufanya limarufu. Yapvo ngamlihadayao. Yapvo ngamlihadayao. Tsika ufikiri. Pvanu nganyina mashababi, wanadjana wadjipangao. Mwambo kari wanu ngwao duhazi. Wake wanadjana wadjipange. Wandru wana ze akhlaq zahawo, ze twabiya zahawo, wo mwendo wahawo. Shekari ngadjuko kantsi pvanu, wado buha wandru watsovu adabu. Weri rapiza hari ndazi bari pvala ngo manga. Bolt. We mndru wa Mwinyi Baraka Swalihi, ngwapara nao haina wakati ngamzidjuo. Mwenye vumula lobaya. Ola, ekaira mama ndo vumula lobaya. Ani, haina mndru ngena kila yahe midji ndo arume ntsini waridhuru. Nuhambe mwananyasi ola kaya, eka omwiswa ndrabo. Mndru tsondja harumwa prison. Amweshelee discours zambi amba arahundru razo mengo mitsanu harumwa ekesi. Bahi halipvo mwezi uwo yahenda, halipvo wa pvili no wa raru, omwezi wale kanyashinda lipva mndru, yede alama kahamba ndrabo, harumie shaka apvo shihisa, hamba washila hangu karitsina hindru, handiso rihuza. Haina mwendza ankili haelewa. Ngamwandzo daula haki sha ngamwandzo rihuzise, yeze mali zahatru Sambi hazirende. Sambi mwidzi. Sambi haridhulumu. Rayero wandru wahe waridhuru. 2 milliards, 2 milliards. Yeye nde hamba holima hahe, kadjaoniha, na tsamba pvo ziliyo. Ze video ngizo, ze image ngizo, e mandzishi ngayo. Sha pvo zitsamba, bahe mkudu. Zitsamba, bahe kawanika dhwamana. Sambi mwidzi. Sambi hafungwa ha widzi. Hadhulumu yentsi. Ze mali katsuoniha. Yodjuka uhanyonga na heye. Na mwambia zitowe. Tsifikiri mwamba ngamwandzo daula haki, ngamwambia mahakama kaa, na mzingare Sambi ze mali zidje pso mtrabo basi. Apvo kweli ngamwandzo daula haki. Sha rina tsofungula, dahu. Kweli arambia ukaya, pvadja mapesa. Fahami hamba 200 millions de dollars. Yandjia katwa Sambi. Sambi hulamba 175 millions de dollars. Yao tsi ya mishahara, yao ya hele bundu la hiyentsi. Haundru ndapva, hafanya ndapva. Soka pvanu hatorilela haumezi na tadji na hi, hatara ntsezi ya. Halafu wandru wa ule wongo, wandru kari, Sambi ngudhulumiwa. Eka mndru ngwandzo daula haki, mramba ze mali na zitsahwa, yo fasira hata daula haki. Watukufu, na rentsi mtsirambe ndrabo. Ka mwandzo daula haki, ina rikubali rambe ze kweli, na ruzise Sambi. Bo mze. Ye salaire ya, ani, ye budget ya Komori uka huirenda. Na ruzise Sambi, ye budget ya Komori uka huirenda. Bo mze, pvwadja avion ya mali pvanu. Yangu hapvondza mishahara, ye Komori katsata hindru. Ye projet bita huirende. Ye djau, ye djau, ye ila 200 millions, hau ita 75 millions mwirumiadje. Yala mapesa makaya, ngayo pvondze, ngawandza mwerakibishiadje, ngawandza. Na rimuzise ze kweli. Yapvo ngamwandzo daula haki. Sha ngamwandzo daula haki, sha ze kweli tsamba, na izo tsi ndrabo, izo nokoko, nganyazanyi shahidi. Nganyazanyi shahidi. Ewe mndru mwendza ankili, ngelazimu yaambilwa ka wandru wa Sambi wa yenye ntsi ya, ani, ya doka ntsi yeleziwa. Na mtsorenga ye un an de salaire, yadja pvanu Qatar waibeha, walipva wanu 6 mois, wanu 8 mois, wanu suku djati. Na rutsouzise 6 mois, ye budget ya 6 mois wairende. Uwedzi wanu. Ye budget de salaire ya 6 mois wairende. Ehe, ye pvo kuwa kaurili assistance économique, ye budget ya Komori kaurendwa. Ye mbapvi yo utosha, wandru wanu wapvotrwa, wambwa na mreleze ndo ba mdhulumu entsi yinu. Shahari, wandru wadja pvanu nangu 2016. Hata leo, ratsumia mshahara. Ratsaidiwa aide budgétaire. Hari waundro wedzi, sha wa walatsi wedzi. Yapvo namrambe le dzina mwando mkaze, ani, ya wala watrende ya wana. Eka djuwa para hindri, eka wanu waadilishao. Pvalomba, ani, mbahala maheze mali za hatru, wonomba eza ndrongo zifanyishihao. Wandru walipvwa heze mali za ntsi ya Komori. Wanu ngamwambao wanu wedzi. Eba wala kaurilipa ha misaada. Ile dzina la hao hindri, ngarutamba uhindri. Yenda ambao haki. Haki mndru kawamiya hudzima. Eka ye sirikali nda bina zamba, haitsi problème. Sha kamna udjuwa mbaye. Eze mbi za hema lideri wa hanyu no widzo ufanya. Mdamba hari pvanu ngaduka nare. Ayi, amna tsi ndrabo. Wo isha wa mimi, mi tsi Sambi, mi tsi djayi. Sambi na ngombo, ngamsona Bakari Sambi afungwa bure. Pvanu ulime wahe urongowa ze tarehi ngizo pvanu. E waziri wahe weze habari zo pvondze, Fahami harongowa ze tarehi ngasinizo. No hatsurambiya ze 200 millions bo Fahami, mrumiyaje. Ehe. Eka mko uzili ba mizahara, ye budget ya Komori ikaurendwa. Ikaurendwa. Nambiya Komori karambwe mashisho mdo ishiya. Akona nesi wanu wapvasa inu warenge gala wawa, irende hindru ngwa de wazali, na moyo siko ipweza bari hindri. Kwadjaka weleweza hamba, amwambiyoni. Wendo wamba gala watu kaudja rengeze. Wadja waipvuwa. Wala wadjeni wadja hundru ipvula ma. Wala rimnikani mapesa, sha ramba duka udja rirengeze na fumpvuwa, kartsui waha. Awasariza mbao ngu yabonge wahwao. Sha ngiyo hidonge dezula wazali. Wandru wanu warenge plus de 2 milliards. Wamba ngwatso pare bahani hata Mbeni. Wazanyisa wali. Watama djankudi. Azali nge yabonge so dezula hepare iyo. Ngudjo itiya, insha Allah Taala. Sha, namuzise wanu eze 2 milliards mfanya. Ze 2 milliards mfanya. Ika kweli ngamvunguwa udaula haki. Ye 2 milliards ya hepare ila irendwa. Harimwa le daho la El Maarouf, waka watola 2 milliards tsena. Izo ntsi nne haina ntsi yapvo, watola 500 millions. Nguna mrehemu, dhwamana mzamani wahe El Maarouf, Abdul Bari Yusuf. Hanambiyazo ho biro hangu. Hanambiyazo ho biro hangu. Yanambe uka hindri, hamba pvala mi utseha na razida. Hamba pvala tsika pvala pvandjia 2 milliards. Izo ntsi nne haina ntsi yapvo 500 millions. Wadjikana nodjo wahe maternité ila. Bahi pvale mna nyumba waho wa 500 millions hata nguvu djo. Wahapvulwa apvasa mbano yakayi. Bahi ye 1 milliard 500, ketsudjulwa razida hairumiyaje. Wole nguri Nicoleso. Emndru wori saidi wa télémédecine. Hayuliza mndru habwa hende ibulwa hende ni Maore. Ye mndru wo nguri Nicoleso leo, na oremwa makoti ni wandru, harola watwaniya. Arrête. Na mmetsi baka mna udjo hadaya. Siasa tsi ndrabo. Mwamba ngamwandzo daula haki, ena rausa nirambeze kweli. Na mdje mrambiye mndru swarifiyaje. Ba nyi wedzi, nyi wedzi. Nyi wandru mwaruma nyi na Sambi na Ikililu nyi wedzi. Ngamzambo, haka mndru metsinu, mwirumu, hindri, ha situation économique, nizo mrambiya wanyu. Mwirumu ha situation économique, muzu passeport ata, mkaurendesa, ye budget yatru mwitenda. Mwitenda hwe budget yatru. Donc yapvo, karina udjo rikentsi, idambari, na mtsidjibu wala, ye nyimba. Mzimba wendo harimwa, udjuka udja karamo, ngona haki uri derti udjibu. Azali kana hudjibu. Sha sisi karina ukubali bo prezida. Wandru wanu wadje watso urenga wakufanya hama pvanu, ani he, udo utafunya heli wandza uridaze. Ngaridjo wadjibu. Ika nkode ngaridjo wana nao, wale ko udjo rishangaza. Tsi leo, tsi maudu, tsi no ushao. Wakana ezi kwadja rishangaza. Mwinyi Baraka nishiliendo, ukana ezi sika mnodzi ukudja nishangaza. Humtowa tsamatsi na uvoti raudu. Ndja shanga ya heme na siyao. Sika opoza. Yapvo tsina ushanga ya leo, tsina ushanga ya maudu. Aka mimi ngam amini, ka ngamina leader, ngamina visionnaire, ngamina mndru wandzo yafanye. Pvanu ni inyi, baanda mwono kwa Komori wadjo mrambwa nikaya mdhuru entsi inu, mhale midu pvontsi, paka mtasho nga zazo zifanyihe, karina udjo humbani nafasi, mwanama Daudu Halifa, Ntsosa na salamu zaho kwezi. Na mkeradhi ba pvanu siasa tsi ndrabo. Sisi ngarimwambio neze koli ziwawawo. Eka ngamwambao wanu warumao leo wanu wedzi. Kwezi. Ye nyinyi le dzina lahanyu hindri. Na mrambie, ye lazimu ni mpare nyi wanu hindri. Na mrambie. Ba nyi mrandesa pvanu, ha umezi. Ye ntsi kayakana budget, kayakana tamba, yani, ye riali yahayo kayaka djula ika ufanya. Mdrume ntsi inu 10 ans, ya hari yenu shango rele kira suite. Ha umezi, na uhuza passeport. Situation économique basi. Riwa djamvi za mapesa dja pvanu, mzidabwanya mfanya msadjadja. Halafu hari leo, wandru wao ngwandzo warinike leçon. Wambe hari warumao leo wayi. Ina mrambie wema wafanya. Mtao pvanu daba. Mtao pvanu daba. Ze milliards, ze milliards, situation économique. Zifanya ndrongo hindri. Mndzo yakawa kwa yani, mndru ya mndru ya Komori ndrabo. Na wana Komori ngwaona haki, hakara kwatsudjo, yani, kwatsu aminizwa unao, hakawa dzuya, yani, wa kura ndrabo za tata, mahakume mwaonisa ndrabo. Mtswabali hama pvanu, pvanu ngaridao rehemani, pvanu djau, ndrabo hata rahema vora, na heze ndrabo mwambia, katsukiriza roho kwa, yani, marongo wambilwa, ngwasona hama zina ndrabo. El Maarouf tsa ila ta isa nge timu, ngwasomela ketsuwahwa. Egala wasa nge salamu nge towisa, nge somo ketsuwahwa. Ze pare ngatilwao, pvandzi ndrabo, hauka hindri, mwabali ya ha ndrabo. Waisha ndrabo hata mahakume ya kamili, rahaka, zina mwambia, katsukuru ndrabo kabala, shebala ruhara mwezi ndrabo zila, ngasana réalité ruonao. Yapvo nge zuku wangu Daudu Halifa, ambie mabani haho wa siasa, ke Mkomori hapviri uhadalwa. Ye Mkomori hapviri uhadalwa. Ne mana mrauwao, wananyasi warauwao, zuku watru Daudu, loko warambuwa ke kwatsina twamaa, Wakomori wawaelewa warambuwa ko pvopvira. Ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja. Harimwa maraisi wapvira harimwa entsi inu. Walona muo, bahe tarehi, harimwa tarehi ya ntsi, ye mndru ulona ndjema za uwaza, harimwa, yani, zahe faida hwa Komori jimla, ye ndo raisi Azali. Ngaridjo zamba na mfe na mkoze, sha izo nde réalité. Yo nde réalité. Iyo nde réalité. Kwezi. Yapvo nge sisi kodjo rinditsa. Kodjo rinditsa. Yoto mfanye siasa mkondo wa dingoni. Mndeye mdjibu, mndeye mdjibu lwa mdolila. Ngaridjuwa na rifanyao. Wamba unda dingoni na uveke. Sha ngamumlapvioni. Wallahi al-azim. Wakomori wakati ngwamdaoni. Harimwa mabangwe mdje mreleze. Mdje mreleze. Ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja ngarimdaoni. Hauka pvanu mkana ezi 10 ans. Kamtsina hata mahala mwa mahantsi. Tsozo kamruzu. Mzu hata mhuzu lebwe. Mhuzu le kafu. Mhuzu ze ardhu za kamunu pia. Ono? Apvasa, ngamwandzo kari ngamwandzo mdje mrinike leçon. Apvo nge, tamatsi lo bwenza manyo, ngarimlindaoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa jazakumullahu khair.